Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 25, a neu 14 pan 30 ciang. Jesu in hih thugentehna a nungzuite tungah a gen hi. Vantung gam in mi khat khualzin dingin a paikhiat ma-in a nasemte sam a, a neihsate a kemsak mipa tawh kibang hi. Amah in amau hih theihna tawh kituakin khat talent 5, khat talent 2, khat talent 1 a piak khit ciangin khual a zinsan hi. Talent 5 a ngahpa paikhia pah a, summet bawlin a met talent 5 mah a ngah hi. Tua mah bangin talent 2 a ngahpa in zong a met talent 2 mah a ngah hi. Ahi zongin talent 1 a ngahpa in pai-in leito a, a topa sum a phum hi. Hun sawtpi khit ciangin tua nasemte topa hong ciah a, amaute sum ciaptehna lai a sittel hi. Tua ciangin talent 5 a ngahpa in a dang nga hong tawithuah a, Topa aw, kei tungah talent 5 nong ap hi. En in, hih lai-ah a met talent 5 ka ngah hi, a ci hi. A topa in ama kiangah, Hoih mahmah hi, a hoih a muanhuai nasempa aw, pha hi. Nangmah in thu neute tungah na muanhuai zo hi. Thu tampi nang kong uksak ding hi. Na topa tawh lungdam khawm in, a ci hi. Talent 2 a ngahpa zong hong pai a, Topa aw, kei tungah talent 2 nong ap hi. En in, a met talent 2 ka ngah thuah hi, a ci hi. A topa in, A hoih a muanhuai nasempa aw, pha hi. Nangmah in a thu neute tungah na muanhuai zo hi. Thu tampi nang kong uksak ding hi. Na topa tawh lungdam khawm in, a ci hi. Tua khit ciangin talent 1 a ngahpa zong hong pai a, Topa aw, nang mi genhak na hi a, na vawh lohna, na suan lohna munah na at hi. Na pawi lohna munah na khopna ka thei hi. Tua ahih ciangin nang kong kihta a, mundangah pai-in na talent 1 lei sungah ka sel hi. Hih lai-ah na sum teng a om hi, a ci hi. Ahi zongin a topa in, A gilo a thadah nasempa aw, keimah in ka pawi lohna, ka suan lohna munah ka at a, ka vawh lohna munah ka khopna thei takpi na hi hiam? Tua ahih leh ka sum summet na khak lecin kong pai kik ciangin ka sum teng le a met ka ngah khawm thei ding hi. Tua ahih ciangin talent 1 ama khut sung pan lakhia unla, talent 10 a neipa pia un. Bang hang hiam cih leh a neite khempeuh kipiak beh ding a, a hau semsem ding uh hi. A nei lote kiang pan a neih sunsun nangawn uh kilakkhiatsak ding hi. Kimanna nei lo tua nasempa a pualam khuamial sungah hawlkhia un. Tua munah kahna le hagawina om ding hi, a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.